Kāti hā, i mate tētahi o ngā mātanga haka nō Te Whānau-a-Apanui a Hone Wharepapa inapō, arā, i tētahi ngāngara wiriwiri kua roa nei e ngau kikino ana i a ia, e 76 ōna tau. Tēnā kia whakawhiti atu tātou ki a Rapaera Tāwhai o te kapa haka o Te Whānau-a-Apanui kei Ōtūwhare marae i tēnei wā nei e tatari ana, ana kia rongo ai tātou i āna kōrero o te wā mō Hone Wharepapa. E te rangatira Rapaera, pai te kite anō i a koe, tukua mai ō whakaaro, ō whakamārama me kī o te wā. Āe, Scotty, me pēnei pea te kōrero, kata nuku te tihi o Rangipoua kata nuku i te rironga o tēnei toki o te poho Ōrutāia, i tēnei toki anō hoki o te iwi o Te Whānau-a-Apanui a Hone Wharepapa, e kite ana marū ana te papa o Ōtūwhare i tēnei wā i te rironga o Hone Wharepapa. Wharepapa te pou o te kapa haka o Te Whānau a Apanui i nanahi nei. Ā, kātahi anō ka whakaeke mai te taonga o mate, ā, kia takoto tīraha ki mua i te aroaro tonu o tōna whare tipuna ki konei, ki Ōtūwhare marae, ā, i kohia ake ētahi kohinga whakaahua e tō tātou tangata a Ethan Oneroa, ā, kia mātakitaki ake mā tātou. He pēhea i tīmata i tēnei kapa? I haere ki ana wahau ki te pāparakāuta. Yeah, ka kite mātou wētahi motuka e tūtū ana rā i te kaha. Ka mea wahau ki waku hoa, E, me peka tātou ni e tūpāpaku aku. To mātou taetanga atu ki reira ko, ana, ko nā tāngata i whakahua i ēau wahau, a Emma, a Nehu mā, a Greg Tata mā. I reira rātou e huihui ana kia wehe mai a Mātaatua mai i Te Arawa. Ka mea mai te koroura ki a, ki a mātou, ā, kuhu mai poi mā, hāmai, e noho. Yeah, so, ka noho. Reira whakarongo ai. Te mutunga mai o te rāpihi i a o to mātou kapa i, i te mea, i taua 86 yeah. Ah, Jesus. O a mātou tētahi, I think nā mātou i tīmata te mea, uh, he aha te ingoa mō nā kapa koretake nei, um, mea rātou, oh, time to go for a hot dog, hot dog group. Engari ināianei, ei, tīno rongonui a Whānau Apanui ki te mahi kapa haka. Me tuku mihi ki a Bub, ki a Bub Wehi. Nāna mātou i mea mai, Whānau Apanui, koutou, kau e tīni, kau e whai mai i a mātou. Te huarahi e whāia nei e mātou, a tōna wā, ka eke koutou ki tērā. Ko te tīma toa, ko Te Whānau-a-Apanui! The girls, you fellas, shaping, ok? You got to blend. We don't want to hear you, we want to hear the group.